Halo guys, welcome back to my channel. Hari ini aku mau curhat. Aku kan pernah main tower nih kan. Terus kan aku mainnya udah tahap paling tinggi nih. Pas aku lagi ngasih main, tiba-tiba banget koneksiku terputus. Gimana kesal? Dan di situ aku langsung leave karena kesel banget. Pokoknya aku suka terus cepet banget mainnya. Apalagi dapat udah paling tahap tinggi kali, tiba-tiba banget koneksi terputus. Kalau di posisi aku, kalian lakuin apa? Coba komen. Betul, maaf ya, aku gak terlalu jago main tawarnya. Udah deh, segitu dulu. Bye bye.